នៅសលមស្កលគ្រូរដ្ឋក្រីគោរពសូមក្រាបថ្លែងគុណដល់គុណនិងគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គសូមចំណានពរនិងប្រធាននិងញោមទាំងអស់នៅក្នុងថ្នាក់ជាបន្តខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតដើម្បីបានអាននៅព្រះអភិធម្មសង្គហនិស្ស័យទំព័រ185 6រូបបរិឆេទអច្ឆតិកៈរូបនិងពាហិរៈរូប19កថាប្រសាទៈសង្ឃាតាំងបញ្ចវិធម្មអញ្ញត្តិកៈរូបាំងនាមៈអិតរង្គពហិរៈរូបាំង19តើអច្ឆតិកៈរូបនិងពហិរៈរូបដូចម្តេចទៅរូបសំបី5យ៉ាងពោលគឺប្រសាទរូបឈ្មោះថាអច្ឆតិកៈរូបរូបក្រៅពីនេះឈ្មោះថាពហិរៈរូប19បច្ឆារីសំនួរអិតិដុតថាដូច្នេះអច្ឆតិកៈពហិរៈរូបបានរីអច្ឆតិកៈរូបនិងពហិរៈរូបកថាំងដូចប្រតិទៅវិសាជនីរីចម្លើយប្រសតសង្ខាតាំងឡាពហិរៈរូបង្អិតិថាដូច្នេះរូបង្រីរូបបញ្ចវិខម្ពៈសុំ3 5យ៉ាងប្រសតសង្ខាតាំងពោលគឺប្រសតរូបអច្ឆតិកៈរូបង្នាមៈឈ្មោះថាអច្ឆតិកៈរូបរូបង្រីរូបអិតរង្គក្រៅនេះពហិរៈរូបង្នាមៈឈ្មោះថាពហិរៈរូបវត្ថុរូបនិងអវត្ថុរូប20ប្រសាទតហតយៈសង្ខាតាំងឆពិធម្មវត្ថុរូបង្នាមៈអិតរង្គអវត្ថុរូបង20រូបមានប្រការ6ពលគឺប្រសាទរូបនិងហតយៈរូបឈ្មោះថាវត្ថុរូបរូបក្រៅនេះឈ្មោះថាអវត្ថុរូប20រូបង្រីរូបឆពិធម្មបិសុំ3មានប្រការ6យ៉ាងប្រសាទតហតយៈសង្ខាតាំងពលគឺប្រសាទរូបនិងហតយៈរូបវត្ថុរូបង្នាមៈឈ្មោះថាវត្ថុរូបរូបង្រីរូបអិតរង្គក្រៅនេះអវត្ថុរូបង្ឈ្មោះថាអវត្ថុរូបទ្វារៈរូបនិងអទ្វារៈរូប21ប្រសាទវិញ្ញតិសង្ខាតាំងសត្តវិធម្មបិទ្វារៈរូបង្នាមៈអិតរង្គអទ្វារៈរូបង21សំបីរូប7ប្រការពលគឺប្រសាទរូបនិងវិញ្ញតរូបឈ្មោះថាទ្វារៈរូបរូបក្រៅនេះឈ្មោះថាអទ្វារៈរូបគណៈអរគុណគ្រូសាបធាទុសាធុពេលណាទេអរគុណអរគុណគណៈសូមនមស្ការចាស់គ្រប់អង្គដែលសក្តិគ្រប់ជ្រះថ្លាចម្រើនពរញោមគ្រប់រូបនៅសក្តិគ្រប់រាប់អាចឹងហើយយើងបន្តរូបវិភាគសមិញចូលរូបវិភាគអានេះយើងចែកជាឧបភាគដែរពំជាគូគូគូគូដែរចាប់ផ្ដើមដំបូងគឺអច្ឆតិកៈរូបនិងពហិរៈរូបនឹង3ចំណុចធំធំហើយអច្ឆតិកៈរូបពហិរៈរូបវត្ថុរូបអវត្ថុរូបទ្វាររូបអទ្វាររូបបីគូដូចគ្នាទេមិនខុសគ្នាប៉ុន្មានទេអញ្ចឹងញោមប្រសាទរូប5ហៅបានទាំងអស់ហៅអច្ឆតិកៈរូបហៅទ្វាររូបហៅវត្ថុរូបជាដើមប្រសាទរូប5ហៅបានច្រើនយ៉ាងអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះញោមលោកម្ចាស់ប្រកាសជាដេចគុណប្រកាសជានឹកឃើញទៅដល់ធម្មសង្កណីអច្ឆតតកៈដល់តែចប់ហើយថ្មីថ្មីនេះដែរខុសគ្នាយ៉ាងណានឹងដឹងបានអច្ឆតកៈអច្ឆតាវិបហិទ្ធិវាអច្ឆតបហិទ្ធិធម្មអៀណាអច្ឆតាធម្មាបហិទ្ធិធម្មាអច្ឆតបហិទ្ធិធម្មាអញ្ចឹងនៅក្នុងនោះហើយនៅក្នុងនេះឃើញខុសគ្នាយ៉ាងម៉េច
dọn bàn cả chế cả sân cua cả rọp khóc này chặt đã từ cả nó nòng tham sân cái này nhưng ai chặt từ cả rụp nó nòng áp tham mặt sân cả khóc này khởi chỉ cha là bán được cả hai mấy chóng ai chặt ta thực cả cứ đôi khi nhà tặng họ ai chặt ta thổ nó nong nong vậy nhung khởi thế là ư khăn param tặng họ chặt chết sập chặt bát sập buồn chết sập hạ sập bì rụp mà phải cầm vậy chúng ta ai chặt ta thầm bì và hết thì tham mê cả đôi khi nhớ khăn khăn cả đau bị nặng khăn khăn cả đau bị trong sợ trong chớ khăn là thấy thế và hết thì tham mê chất bài sập buồn chết sắc hạ sập bí rụng phải bài ai chết tập và hết thì tham mê đôi chồng là đôi khi nhớ nóng nơi có nóng ai chặt tất cả đời lại nơi con ông ai chặt tất cả rùa bờ hết thề rùa nó con ông rùa bờ bờ mặt rùa bờ rùa bờ bờ chặt nè học nè nè đảm bảo lớp pin nó được lớp mà nè giang bờ thọ cả sắc sa bờ thọ cả liền thọ giang chế trời tự biến lẽ khăn trời tự miền cổ ra trời tự miền hòn thô sân đào nó lại nhưng mình chết thì chết ọt đã đàn cầm nọt ọt đã cổ ra chẳng luôn toàn luôn dương có bị bà nâng dơ bá nè đài là tây đã sạp dương có bị bà nâng dơ bá chẳng dương thì chết và sân đơn ý đời cũng có đàn thamá xa rì mai xa rùm lập hát thạc cái này bây giờ chị chế mình đang cầm nát tham chỉ riêng say thì họ khnông misaka sang cả ha rứ khnông po thị và khay ở sang cả ha rứ khnông sập và sang cả ha thì đã những cái chế riêng ấy sum bay ta ác sao là sang cả ha phụ ác và sao nó dương về bị ấy dương như diêm vì à sự bé mấy đứa có dân dịp bị ảo khác rứa dân dịp bị dụ khác rứa dân dịp bị cây dịp còn thế rứa dân dịp bị dụ và thiệt cứ tí ho thà càm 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 dân chân dịp bị càm mà sự bé mấy đứa có dân chân dịp bị càm mộ khác rứa dân dịp bị càm bị dụ khác rứa chân dịp bị cây dịp còn thế áp bị chìa cây dịp còn thế rước cái chân này về cả mười kỳ nữa sai rước cái chân về bị cả chân này tệ nề vỡ nè cứ khóc như trăng nè khóc như trăng chmua nè ai khóc như trăng phang sân nè ai nhé cứ khóc như ô tì ho thà à cam ma sơ vẹ ô tì ho như bị rương tram đây tram nó có nồng chết nhớ đôi chờ xa xa sơ vang vì sơ vinh chuộm nung rub ấy chỉ làm nó để làm nó nung chết cứ khởi đã cái sao nó kịp phải chạm giống để làm ta mà sự vậy như bị đường cuối phần lịch mình nói thằng anh ở đại lang ở ruồi khuôn ban cuối phần lịch đôi chỉ tức chấm non ấy nắng áo khè dễ rồi phang sân vừa khó khăn nhận chẳng vẫn là sự việc vậy nắng vía tại thì để biết ในการปรับปรุงก็คืออย่างนั้นอย่างนั้นมันการจะเจทอการปรับเรียนทอการเรียนทอคือคำนับตีตังฉบับร้อยยี่เพียสัมทอหาแต่อ่างทอสำหรับอะไรจังการนั้นบ่เนี่ยกิจทอเนี่ยกิจประกาศทอเนี่ยกิจโยธาบ้างคืออ่างทอต้องสำคัญสำหรับดอลขณะบางยังอดสำนาวดอลแต่ป่านนาป่านนี้มันดังยีเรื่องไอ้
Giang Nam mít đôi mê điện thoại này chỉ đạo. Ủa tì hà bà sân bà nhôm sắp xàm bì ai chát tạ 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 tạ. Khó khăn em bì ai chát tạ tạ rụp. Đại dương cầm bông sắp xa khăn ngang rụp. Bà đi chạy này ai. Rụ rụp bà bà rộng mạng này. Bà bày chế đẹp thân khai bà năng. Bà ăn rụng lực bà ăn rìm mạng. Hay nhô mê lộng mê chá. Càng được tạ lý càng được nghỉ dọa thê. À lời dân châu mọc ai chát tạ tạ rụp. Dương sửu riêng tế. Rụp mà phê phẩm bày năng, rụp hăng năng, khăn nông khi chong sọ đoàn chong chơn. Và xa ta rụp bán chứ mà ai chạy tất cả rụp, rụp xa là tê khả rào phì năng, chứ mà ta phải hết thiê rụp. Chứ mà chẳng làm tê. Vát thọ rụp. À, vát thọ rụp. Vát thọ rụp. À, vát thọ rụp. Rupa môi chạm khẩu vật thọ sau vật thọ kia vật thọ dư hai vật thọ cai vật thọ hạ thì giờ vật thọ nên chúng ta thấy vật thọ rụp rụp đã thấy khả sinh thì nó hạ vật thọ rụp sư riêng mình có bài thế thuyết rụp thuyết rụp chạm khổ thuê sau được thuê khiến thuê chứ là thuê cài ở thuê nâng vì nhật thật rụp bí cài vì nhật chạy vì nhật trong cùng phần nế mô thá thuê là rụp nâng sau cài vì nâng à thuê là rụp cái này nhé nhóm khơi hay chỉ bị bạn nâng nực khơi hay rứa cổ bị cha rồi nè bàn hay có và còn chỉ mình bạn chả bác rứa chả bác rằng là cái này những miền bàn hay thuê là rụp ở thuê là rụp tẹt tông đừng thuê và mồi cai bị nhát bị cháy bị nhát rụp pi nó bị nhát thì rụp pi số thật thuê là rụp đài và sát tờ rụp bà răng chúa tha thuê là rụp chạc khổ thuê sau đó thuê kia là thuê chì bà thuê cài là thuê hãy vì nhật tờ rụp bí cài vì nhật vì cháy vì nhật rụp bùm bẩn chì thuê là rụp cho nhóm bạch mà nô thuê tờ nà ở thời xa rầm lực đại là thuê trong phần muối chạm khổ thuê sau đó thuê kia là thuê chỉ bà thuê cài thuê chỉ rụp có bàn tay mình nổ thuê chỉ niệm chẳng đó là thuê là rụp nếu ạc khơi mình nổ thuê thế thì rụp mình nổ thuê chỉ niệm nếu như bị đường rụp chẳng thuê là rụp à thuê là rụp thuê là rụp và sát tờ rụp bàm nâng vì nhạc tờ rụp bí rụp tầng phẩm phẩm nếch mô thuyê ra rụp rụp sau khang tà bì nâng à thuyê ra rụp chẳng có lại nâng nhôm lụng mà cha à nhưng mình bàn bì cha rồi ná à nhưng bì cha rồi ná hay mình dồn bán tệ tông rừng thuyê bàm mối chạc cổ thuyê sau được thuyê cài khiên là thuyê chì bà thuyê cài thuyê mình nô thuyê bắt mà nổ thì mồi chẳng mình trẻ hai thà nhà nhôm bị bạn sợ xa và phát thuê ở đây để tưởng rừng chất phanh ở thuê nông mà nổ thuê nhôm đã bị bạn sợ xa chẳng kế cứ mà nổ thuê này ai miên nông nông liêm nông rụp liêm chẳng rõ hả đi đòi lại thuê xem xin chạm khổ thuê sau được thuê kia là thuê chỉ và thuê cài thuê sắp tờ rụt tỏ chạm khổ vật thọ sau được vật thọ kia vật thọ chỉ và vật thọ cài vật thọ hạ tự dạ vật thọ đổi khả niệm để chúng ta thuê khổ khả niệm chạm khổ thuê sau được thuê kia là thuê chỉ và thuê cài thuê mình nô thuê chạm khổ vật sát sau được vật sát cài vật sát
chi phá hà phá sát cài phá sát mà nô phá sát nó còn lại nhung còn lại xong có mẹ tốt còn lại nhé đôi chứ xưng thật trong còn là thả má xưng thật mình miền khơi nhìn là sơ xế sơ phâu không biết đấy hay như dế ọt ọt đại lưu sọ đại ọt đại lưu sọ trong hợp vậy bài chế mình nô và xa đang lục mà chả chế nhau bình an tha cả bất khâm biên tế quan tác khi ông còn là tham ăn để dơ nghe dơ sẽ tới mình nô và xa sẽ tới mình nô thuê sẽ tới hạ tự dạ và thổ rồi bao nông nóng bay khó khăn như đầy lái chắc khổ thuê sao tự thuê kia là thuê chi bàn thuê cài là thuê khi là thuê nếu cứ trọng bay đang là bao trọng bay tại môi đây chạc khổ và sát chạc khổ thuê cứ chạc khổ và sát chạc khổ và thốt cứ chạc khổ và sát đời lại khăn ông mình nô thuê khổ hạ tự dạ và thốt chiêm mà cả đạp nhé hạ tự dạ và thốt mình nô thuê thổ vang cái chất đọc của buồn ấy cái này niềm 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 mà thọ mình mến chi rupa thọ tệ hạ tự dạ và sát rư mano và sát chạ khổ mà hạ tự dạ và sát cứ mano thiệt bậy sam bạch đại chân nè pí còn niệm đá sam bạch đại chân nè pí nó phải nhận thiệt đi và chân nè mùi đá tôi chưa mano và sát rư hạ tự dạ và sát chạ khổ tham mà thiệt tốt mano thiệt tốt mano bình nhiên là thiệt nhắn của sầm đài mình chỉ rưỡng uất an mình chỉ rưỡng ai tế vì bà nâng sẽ đạp vì bà nâng bị chà ná thì mỗi nhóm mình tìm lọt sẽ đạp mình đài khởi như phong mình đài lưu kê như vậy phong khá biên khá nông còn bì phong và hãy vì bà nâng tự tùl dục phong mình đại bàn lưu phóng hay lưu hay còn mình nghĩ đến tự tu dục phóng và tình và tung và tình và tung quan tác không còn là tham ăn lượng làm mà đi vừa nghe sâu không cả yếu nghe sâu không cả riêng nghe sâu không sầm đạo ăn thô sầm đạo đó ấy vì mình vùng về vì nghe sâu vì sáu phương sanh bỏ đi nè tự tung rương thuê là rụp ạ thuê là rụp nè này em biết rụp tê mình men dìm bì niềm tê chẳng hai bán ấp hơi nhìn mà nô thuy mà nô thuy cứ mình men thế rụp tê mà nô thuy chỉ niềm thuy pram xê xê thuy nó cứ sắp tay rụp trong ọ cho nằm có lại những lượng có nằm đi xa mỗi chẳng bán mà nô thuy ní nhôm bị bán nó sắp xa nè đó lại chất vật vật đấu cam và chất ra chất Kama vajra chat. Paprato thuya tiang pramoy. Rứ ka thuya bay. Kaya thuya vajay thuya mano thuya. Pham đai lai mahakata chat lokotra chat. Paprato ta mano thuya ta maya. Chẳng bán. Nhưng chẳng mà hát cả tạ chất năng lô con tạ chất mình mến xâm rạp mà tùm nhận tùm đồn xâm cố mê mình mến chỉ cài về nhát về chơi về nhát đê nhưng chẳng ca này dê sẽ đây ca bà bật tâu ca tùm nhận tùm đồn cài ở thuyền về chơi thuyền ấy cứ bật bật tới chỉ ca mà và chả chất tay mùa dàng cột mà hát cả tạ chất lô con tạ chất mình mến xâm rạp mà tùm nhận tùm đồn xâm cố mê mình phải bật mà tự chạy cài về nhát về chạy về nhát mình phải bật mà tam cài ở thuê về chạy thuê thế rứ mình phải bật tam bài nhật thuê chạy khổ thuê sau tự thuê khiến thuê chỉ về hạt thuê cài ở thuê thế cứ phải bật tam mà nổ thuê thế mà già mình mến thì chất xâm rạp nó tầm nhẹ tầm nông sống cúng từ nhằm từ nhìn dê từ đây từ thuê kịch ca em xe xe mình mến mà hạ cả tạ chất năng lô cột tạ chất và thuê rước kịch ca ở này thế chạm mặt ba
สัตตมันได้บรรลือสัตตปิจารณามันเคยหายอีเรียงรูปไว้นะแต่ดอลชะเง่จะงางไหมลูกไม่จ้าอดมันชะเง่จะงางเต้ดำใบมันเจ้าเปียเทวีรูปอะเทวีรูปอ้อยบรรจุท่าเจ้าเยี่ยงเทวีรูปก็ไม่เคยเยี่ยงมโนเทวีไม่ท่าอ้อยไปเยอะใครโดยจะล้ำท่า มโนเทวีเทวีเทวีต้องรูปได้เหมือนเดให้จัดประประตตามเทวีนาเทวีนาเทวีนาเทวีตามเทวีนาบางคลาสอ๋ออย่างนี้สรุปขนมการทำเนี่ยทำนองสังคมได้ไอ้เนี้ยเคยประประตจิกามาวัจนะจะได้หายการมาวัจนะจะต้องเตี้ยสาวเป็นเมียนสำคัญขนมการมาวัจนะจะต้องหาสมบูรณ์สำหรับชีวิตโยมสำหรับชีวิตโลกมาจากกรุบองกรุบรูป แต่จะวันมาเพยเตคืออักกสรจะวันดับปีกสรจะวันเป็นใบนี่คือประตตามเทวีแตงประมวยหรือเทวีแตงประปีหรือเทวีใบกายเทวีไปใจเทวีมโนเทวี ทวีประมวยจะเขาทวีสาวตัวทวีเคียนทวีจีบาทวีกายทวีมโนทวีจังจัดนั้นจัดตามมาไปจัดจัดห้าสมบูรณ์สำหรับธรรมเนียมจำลองสังคมสำหรับชีวิตปัจจุบันสำหรับชีวิตการรู้เนื้อตัวโรคตัวเตียนตัวโรคซีตัวโรคการตามกายทวีไปใจทวีจะเจ๊กเนี่ย ปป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 ป
chẳng nhầm cái này tham ăn rụng được rồi tới ngày thà tham mẹ ở về về tới cái lại na cái đó cướp cái gì à bắt cướp cả tầm này tầm nón cướp cả nghĩa cướp cả à vậy để chị action rồi bỏ luôn cái rô si tự thôi cả tôi sẽ cái đó cứ đau cái cổ sao chịu quá mà ha cổ sao cũng phải nếu chỉ được đặt sai bài nhà nếu chỉ được sai rồi nó sẽ cái đấy nếu chỉ đường sai rok drop rok chấm nay rok ấy tổng ao rok peace rok happiness ấy in the world trường sống khan vận động chống tự động ở vĩnh công tàu nè bài ngày bế để rong rương thuê rồi rúp ạ thuê rồi rúp rúp bẩm bẩm năng chúng ta thuê rồi rúp rúp cloud và tây cloud vận động ạ thuê rồi rúp chẳng ta lực là một phần nắng xong là một nâng bị cha là bạn chẳng tục ở cả phật kiến là cho con lòng mà cha hay chùn nhóm ta ai sẽ là bàn tế do là bàn tế rư có miền ấy chỉ sầm nô rư có miền ấy chỉ cả chùa rúm chùm mình rưỡng nắng sọc nên một nâng anh chơi Natsumaskar group. Các group nào ăn giờ vì thuê đôi chị thuê là rủ hay đó về cầu pino còn là về cầu pino hay thả thuê là rủ cầu pino nó miền miền rủ đây khác là mà đam mà pay mua xe tiền còn là đỏ thì đang tới còn là pino còn là pino cứ rủ mà pay mua xe tiền và không phải lại còn là vì nhận từ ruột bì cái nông vì nhận từ ruột đấy mình mới chỉ cam mà chỉ ruột tê chỉ ruột xa rồi từ ruột nó ta chỉ cam mà chỉ ruột son là mệt là vì nhận từ ruột bì còn là nó cứ từ cái nông chỉ tại chỉ ruột nó còn là vì nhận từ ruột bì mình ở cái nông cam mà chỉ ruột tê còn là chẳng sao cái nào vì nó cứ ruột mà phải mỗi xe thì ruột tổng áo phải cùng bài còn là cái nông như này các bạn Okay, so. có
ប្រសាទរូបនោះហើយក្នុងនេះហើយអូមសាគីណាហើយវិវិញ្ញសាតយរូបរូពបីរនៅក្នុង4នេះហើយវរូបពីអតិយរូប1ជីវិតរូប1អាហាររូប1អឺវិញ្ញាណរូបពីរបរវិិច្ឆាករូប1វិការរូបវិ3ការលក្ខណៈ3រូបលក្ខណៈ4រូប4ក្នុងចា21រូបទាំងអស់ហ្នឹងដកចេញមកដកតែវត្ថុ7ដកវត្ថុរូបមានតាប្រសាទចតក្រខូុប5ហើយនឹងវិញ្ញាតរូប2ទៅតែ7ហ្នឹងក្រៅពីនោះក្រៅកពីាលចក្នឹងខុ7ហ្នឹង21ហ្នឹងអយកធិរាធ28រដក7ចេញសំ21អរគុណនេះក្រៅអរគុណគ្រូនេះអ្នកសាធុមានចូលរួមទៀតមិនក៏ណាមិននេះដូចជាណាសុំឲ្យសុំឲ្យបញ្ជាក់ប្រសាទរូបប្រាសរូបពីរនោះចាស់ណាដែលអត់យល់នៃកន្លែងហ្នឹងបើគិតជាទ្វារប្រសាទរូប5មានចក្ខុប្រសាទស្ទោតប្រសាទខេណវសាទជីវហោសាទនិងកាយវសាទហើយវិញ្ញាតរូបពីរនោះគឺកាយវិញ្ញាតនិងវិជ័យវិញ្ញាតបើយើងគិតកណៃច្រឡំគ្នានឹងសំឡេងមួយហើយនឹងកាយវិញ្ញាតកាយទ្វារហើយនឹងកាយវិញ្ញាតនៃខុសគ្នាដូចនេះបានមិនហេតុអីបានជាហៅទ្វារខុសគ្នាអញ្ចឹងណាជួយបញ្ជាក់ហើយនឹងអរគុណទ្វារពីរនោះជាវា concept ជាសន្មតមិនមែនជាបរមត្ថទេកាយវិញ្ញាណវិច័យវិញ្ញាណជា concept ជាបញ្ញត្តិជាសន្មត conventional truth មិនមែនជា ultimate truth ទេបរមត្ថសច្ចៈសមតិសច្ចៈប៉ុន្តែអញ្ចឹងកាយទ្វារវិច័យទ្វារនេះជា concept ជាសន្មតទេលោកបូឌីទាំងអស់ហ្នឹងសម្ដៅអក្សរហ្នឹងកັບកោះនេះហ្នឹងថាទ្វារកាយទ្វារដែលចេញតាមមាត់អីនេះបបបបបបបបបង្កើតជាចិត្តតិច្ចរូបនិយាយស្អីស្អីស្អីស្អីស្អីហ្នឹងបាប៉ះខ្ទប់អីហ្នឹងពុទ្ធចរូបអីជាដើមទៅប៉ះចេញជាសម្លេងយមកការប៉ះខ្ទប់ហ្នឹងទៅវិច័យញាតប៉ុន្តែមានសម្លេងហ្នឹងជាវិច័យវិញ្ញាតទេអាការនិយាយនោះអាការបើកមាត់បបបបបហើយនឹងសម្លេងប៉ះខ្ទប់មកវាលោចេញជាសម្លេងមកនេះជាសត្វនេះសត្វតរូបនោះវាផ្សេងទៅប៉ុន្តែសម្លេងហ្នឹងសត្វតរូបហ្នឹងគឺអត្តចរូបនិងចតចរូបណានោះវាខុសពីវិច័យវិញ្ញាតទេវិញ្ញាតនេះទ្វារនេះឬវិញ្ញាតរូបឬកាយវិញ្ញាតវិច័យវិញ្ញាតនេះយើងហៅទ្វារកាយទ្វារវិច័យទ្វារប៉ុន្តែជា concept ប្រភេទ concept សន្មតមិនមែនជាបរមត្ថទេក៏ដែរដូចជាមិនមានអីច្រឡំគ្នាទេមិនខ្ញុំក៏ណែស្ដាប់លោកម្ចាស់ច្រឡំនេះច្រឡំរបៀបមិនតែរៀបរាប់ពីការច្រឡំមកច្រឡំយ៉ាងច្រឡំនឹងសំឡេងដល់ពេលលោកម្ចាស់ថាវាជាការកម្រើកដោយចិត្តអោចិត្តរូបសំអឡេងតិចរូបចិត្តប៉ុណ្ណាខាងណាណសាតិហ្នឹងសតិរមហ្នឹងគឺកើតពីអញ្ចឹងប៉ុណ្ណាហើយនេះតកតងរឿងកាយវិញ្ញាណវិច័យវិញ្ញាណនេះជាប្រភេទ concept ក៏ណាមិនមែនហើយបើថាទៅកើតទីនឹងដែរណាតែតើតងរងអត្តចរូបណាទេណាចិត្តចរូបនឹងដែរវិការរូបទីនឹងប៉ុន្តែនេះក៏អត់និយាយនឹងការរូបទេនិយាយពីវិការរូបនឹងហៅមកជាទ្វារវិញក៏ណាជាកាយទ្វារវិច័យទ្វារក៏ណាជាប្រភេទទ្វារហ្នឹងមិនមែនជាបរមត្ថទេជាសន្មត
đây lại chẳng có thuyết sao được thuyết khi là thuyết chỉ bằng thuyết cai và thuyết chỉ bỏ mặt được thổ nó cai và thuyết cứ chẳng khổ và sát xong tôi hôm nay cai và sát nó cứ chẳng khổ và sát thì hàng cai và thuyết nhé nó phải khổ hơn nhiều còn là nó chỉ rút bỏ mặt chẳng khổ và sát cứ chẳng khổ thuyết cứ chẳng khổ và sát sau từ thuyết cứ sau và xa thì là phải nét khó khăn nhiều còn là áo chẳng bằng còn là tu và cái ta vậy là chỉ cần sắc xa và bị thòm đi là sẽ ba hàng đó nó cứ on thô sầm đào đọt ấy sầm đào đọt ấy cứ ọt cùng về như nó cần là nộp bị chà ọt sầm đào đó vì đừng cái bột cái bọn là chỉ còn là nó không không sát thôi còn là chẳng đôi không còn là xa tu chẳng động chà miền nó cá sáng kết ông thô nó bỏ được chạy tìm bởi toàn đá lê cho chết chết đá lê tìa ra mình chắc lọc chọc mà đó xung khăn nó khăn là vật thổ thô rửa ông thô nó ấy ca sắp ta bà bị thóm bà kai chăm bà bà nè bà kai á tha tì bài bà nè bà đôi ta mình chế ông thô còn nè bà chắc bàn xong còn mẹ tốt không còn nè mình bà mẹ đấy không còn nè mơ ai cả xa không ai dùng cái này cái đây điểm cái riêng cái đây không còn làm mơ đâu ăn thô nóng đôi chứ mình phải mang thấy không còn làm mơ chả sẽ được không yên còn là không yên rồi mà còn là bà xanh chỉ cả ở đây thì dễ nó dễ tam copy thì mình là dễ tam vô rồi dễ tam copy kê pro prai bị kê mò tham mất tham chẳng tới ăn thô chẳng tới như vậy bị sự mua chỉ dạng bờ chat thì bờ ăn thô nó tha tam trong đầu cái nào phật tam nó phật tử ở miền ban vô là theo về âm mạch trong ông thô nó sự phê về về trong mạch của phật trong mạch ở thì ở hiện tại nó hay cũng còn là khơi từ đây bảy đạo ở đây khơi sẽ ở đây từ sẽ nó ở còn là mình từ tôi mình phát để sai trong song tha ở chế ấy sẽ thế mình chế vừa lấy thế mình chế sẽ prai thế chế từ tôi quan thấy chế từ vấn đề ông thô ở thì ta tê chân ta bởi đó. Còn nào, chưa bị xác. Và ta lại bởi đó, đã áp bị thòm nâng, anh prai chỉ áp bị thòm nâng. Nhưng áp bị thòm mà bởi đó, nó ta tê chân. Ất khơi miền. Còn nào, nó ta lại bởi đó. Ấy, và nè, và người riêng nè, riêng ra ngay nế. Đó, lẹ. Còn nào, ăn miền nè. Đời lại, nè, prai. Sọc kê bình lịch mát đạch chân ta mà đòn tì hoa ta bà phim gần này thầm mà chỉ đạt ra bằng phút nét đẹp bởi cây ong thô bằng phút hay bởi cây bằng riêng phút sẽ là nông trẻ bởi chắc bà không gần này thầm mà sẽ là những ai cơ xa lô ca sẽ đạp ca sẽ ca bằng riêng ca ấy nâng sân thật chỉ đạt ra chứ mỗi nâng lô mình đã khơi mình đã chụp ấy thế bạn thôi mà đong mình rằng squat thay chỉ lột không thì sẽ làm pi pòn paramo làm lột sẽ cột nó ai tàu phu mía sẽ làm nó đặc nòm có đặc là tàu phu không ai tàu bị chôm sầm bột cả ở squat thì chia lại sama cùng university cái nó Buddhist university cái nó chuột lột anh ta mình squat thay chỉ lột không tập tập mà chế thổ chế tiền tới với sọp nâng ca vô là bọc luôn sọp nâng ca vô là bọc lộ mền riêng đấy mền riêng bị lộ ấy ca vô là sọp có nhiều đôi thay môn nó nhưng còn là thay như gì ta vô là bạc đó đó là tốt hơn bà hay nào bỏ được chạy thì bởi như bị radicate wholesome and wholesome nâng ác của sọ nhưng còn là bà cót làng dân băng thả nhôm sài lộ mà cha sài thả ôi ạ bà xa lăng vi bà dân đi sơ bà khuyếp xong cót nhôm lộ mà cha dân đi dân không có nà thả ọt bà gái bà vát này ạ bà xa bình đá cầm chắc cô xa đá chứ xa mùi chê tập tối tử vinh cô xa thay bây thay bật thay vì mình sâu ca mình sâu ấy thay mà rạp nhôm mình bàn dô mình bàn bà chà nà bánh tá bà xanh chì việc ca thay cầm lăng khlăng cô xa ai nếu ác có sao đạch chứ sẽ mùi chết còn lại như hai đời không ai pra vô bị mà pra tha dụt thơ rương
cọ mình đang xin hàng riêng là do à bị năng sẽ do mà gì dây tha ấy là thay để xin hàng mình tay mình tệ đâu này dây năng mình đang ngu ai tệ chết tên dây ở rồi bị mọt tệ ca bất và ca bất bất tệ chỉ thông mà đang phải chẳng ngay cái đường của xã hạ của xã ca na nè na khẳng chiến là nó xin hai nhé về dễ bị đứng xin hàng chanh thì ca bất bất tệ không bị thay chật nè na khẳng là nó xin hai có phần tay nếu như em bị tức trong cái này cả bị chết đồ có đại trở lên lột nó cứ có sao các ai có sao đại trở sẽ mới chết bạn cứ mẹ cái chết chẳng buồn này ai sao ta phải tập nhé lô con trai có sao đúng thì mối chẳng hạn đúng thì mối sao ta phải tập nhé sạ kia cái tia kia mình mẹ đúng thì pi anh à kia mình mẹ đúng thì bấy arahat mẹ đúng thì bốn có sao này hà lô con trả có sao này các ạ có sao bạch chứ sẽ bị chết đây là ạ có sao tự bạch khăn và phần ná có ạ có ạ này chiếc ca dô bọc không còn ạ mình riêng tôi nát đấy cứ bật cót lăng chứ sẽ phê vẹn bị chà nè bạn để bạch thô bị chà nè khó khởi đó từ mơ tiếng ai có sao lúc nhóm còn ạ này dễ hay năng lục dù đôi thân hình hay chả nè nhưng mà nay dù bị rương dù thêm thêm nhé tập tiên chỉ mùi lộ sau khi nè chẳng bằng không còn nè chỉ là mùi lộ tự hai cổ lên thay lên khai chẳng buộc luôn ai nè nà chào thả út thả chút thả lọc ấy lên là vô đằng ốc vì bố bảo kết bị rương cầm đất không còn nè nâng cầm đất nè bài phù miền ấy cả bất cầm đất nếp sai trên cho mình luôn rộp liền nè hai đại chỉ đạt phá văn sầm rạp sẵn cùng khám sở rộ sở rộ mình miền tế sầm rạp sẵn cùng đợt tế sầm rạp sẵn cùng bị phục lô kỳ miền á đôi chìa tế chân này dạ đôi chìa sở gia mẹ anh đang công tên dễ bị rương sầm mai sở lá năm tế nì dễ rương năm đợt bê lia ấy con sở lộ rộp liền văn tài rộp liền nó mình mến cho bàn tặng ác thế mấy có hai học sắp nè mà rồi nè phi rồi nè đó văn tác đôi chê tê chê này dạy ra ngày ní con sẽ rộp liền văn tác rộp liền thì chê nè bạc để bạc mình mên rộp liền lẹ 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 ở rùi phì mọt đấy mình chẳng ở về để chê cầm nứt ở về để chê tu sân nạc nhưng còn là tham mèo cầm bông bằng hai cầm bông bởi dô cầm bông tờ sô đây thì kì hào thập bị chăng nâng cầm nứt khó mai kì thà mau bị nà sụt lọc tại ai nhớ สำหรับสังคมขมาเทปัญตาสำหรับสังคมภูมิสำหรับสังคมไปพบโลกอ่ะเวเรื่องละอ๋อสมัยกาลนี้ไปติดท้ายไปเราติดท้ายปัญตาไปเจอทางแก้จนจะบอกยังก็น่ะธรรมะชิมวยเนี่ยปลายอังนี้สำหรับคนนี้ให้เนี่ยได้ประกายอังโทบมพัดคือประอังนี่ไอสลานันเตียก็น่าปันตูประเกตปนังจังลูกมันจะลือไงมนนาไปทาเรียนมวยคำกันนาประหยัดตะสกุดประหยัดตะหลับลือท่าคำกันนาอัดคลายอัดอย่างเยอะซะไม่จันติกันนาให้เนี่ยปลายคำกันนาได้จิตอัตลาสมกมาโตสังทักคำกันนาจิตเนี่ยปลายได้แต่เจ้าเยียดทำแต่ละทำละท่าเนี่ยปลายได้ไปปลุกคำกันนานักกำเนิดคำกันนานักกำเนิดโลกคำกันนาเหมือนเรียนไปโลกไอ้เหมือนทาตามโลกไอ้ca vô là bọc nhóm còn nè ca qua tới là bọc nhóm còn nè ca bị phịa là bọc nhóm còn nè đôi chân lộ có đâu này rương vật chẳng sẽ rộp sẽ cái này mà vĩnh ca sắp xa bà bị thóm tôi mới chắc tới cả nè rương ổn thổ nâng có nà xâm đạo đó này nâng đồng chá ọt bà bà đôi chân còn nè ấy vì bê vì liệt nhóm còn nè chẳng có nà không nên prăng khuyên ấy thế chứ tôi không có nào chỉ là xa tu ra ngay và kênh ra ngay thật xin xăm bọn xin xăm bọn đo bê đo về lý cứ bên chợ có nào tu và kênh ta đá là áp bình thông mà ta sang khác không có nào mà riêng bằng màn màu thật rút bò để chạy nữa không có nào riêng bằng màu ấy rút bò để chạy phung phần riêng nữa không có nào chạy mơ tầm màu ấy thì là sao tôi là do tay lòng chà từ công lăng cầm lăng có sao à có sao bởi vì vậy em bị có sao đó cứ có sao nó cứ đặt đặt nhau à có sao đó chứ mà chết cứ mẹ có
bên bên JP cầm lăng tham đa của sao là sao chỉ phải phụ vĩnh cứ đòi cầm lăng bờ cầm lăng này khang của sao nó trả nó kia cứ chia tại bờ cầm lăng ạ của sao nó trả kia cứ ạ của sao nó chia tại bờ dân vị thầy chặt tại trong rừng vị thầy chặt tiền còn là cái bộ phận tự vị thầy chặt thấy vị thầy chặt tăng tràn kia cùng đây của sao nó mà chắc của sao mà này của sao mà cùng cái này mà vuông mà cầm thôm những anh tham rồi nhẹ chẳng tới bởi vì họ bị thay chặt bài nó sọc nên mà rồi nhé vẫn ta à kê à có sao nên mà liên mà cao nhé mà dùng kịp thiệp từ to và từ đa mấy thơ cực nên để có nó chan kê à vẫn ta bà dùng dịp nè khăn ông khuôn dưỡng bị thay dưỡng khăn ông khuôn dưỡng dưỡng chứ nè nè à có sao nè khuôn dưỡng còn nè vẫn đâu dùng cực cho ai sẽ chạy chạy mấy cái dân chan kê cực ở chỗ ca nè nè à à nè thơ ca sẵn cống với tờ ca anh chẳng tiền vẫn ta mà khăn ông bị thay chặt dưỡng dưỡng chứ nè bà đã chuyển nó như đây chúng ta trở lại Hãy nghe subscribe cho kênh Ghiền tranh chạy luôn đôi chỉ coi đồng mẹ tranh chạy chặt mình nói cho lục cho làm cái đôi chỉ coi đồng mẹ chẳng là sao tốt sắp cho đồng chặt Ghiền Mì Gõ chẳng lâu mà cha hãy em với đây vào lâu mà cha thiết đó tiền đập bay ở dương biên cầm lăng chất thôi cái cha tha chân em nè được tay chân em xong xong kriêm mà liên đó mình xóa mình xóa luôn ai mà đó mấy tiền vận động mà cha nhóm cha là bạn thực chất à, ta ăn chất tôi chất và ra chơi mình xe kê chơi chơi ấy tao ăn chất với cha nhà luôn ấy nhà phải ăn chất như thế chanh luôn ấy như một cái và rương ấy cái đó mình che ăn chất mình che phê mình che khái bên đây thì xe luôn ấy bạn thấy mình chắc ta chơi chơi ta co vá đầm bay nè đi đầm bay nè nói bên sự bạc luôn ấy mình xe bạn thấy đó vì mình chanh ấy tiền bắn ra dễ không chỉ mình đâu sầm manh tham mà đa rồi cái ca luôn nơi ca riêng ca và bật đơn chẳng trai ca ấy bạn thực chất là ca lực thực chất là ca chân nè chai tê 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 rồi tê chân nè thằng cả đảo còn ta à chân nè đã bị sai cứ chân nè thằng khăn ông ạc là vô tờ tờ sọ mấy bỏ áng đốc nè tê chân nè thằng khăn ông mà đón chân nè thằng cao mà liên đó mình chân nè thằng khăn ông mà đón chân nè nhìn ông chắc anh chọc chọc bạc đấy cái đấy dương ạc trời ca tờ rồi chân nè nà cái bạc chân nè thằng khăn ông bạc đấy cái đấy anh nói dương tê chê chê tê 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 dương dô tham miên phải giao thay được không còn nè mà chạy chơi không chắc không có nào cái tha phải giao ta nhôm nó lộn chắc mình bao nhôm mà lộn chắc tha ọt phải giao tha tới không có nào là mình ta chân nè ta chạy nhảy đường ở nó ọt đấy bắt bước không có nào chân nè luôn ai bắt đấy đó thế này có nào mình được đường ấy ta chân chân nè chân chạy cho môi đời nó ọt đấy hay mình nói là mình nói cả mình là chân nè luôn ai hãy lên chân chân nè là hãy hãy bây giờ cần được tiếp tiếp ăn được là chân nè luôn ai mà đó chứ nè thằng cao chứ nè không sừng kia mình liên đó còn mình phải sao để chứ nè không ai mà đòn phẳng nít ca chứ nè ca tránh và bật tàu không bị thầy chết nó cứ phải sao lại phải sao này ai còn mà bây giờ Nam mà tê dân ruột nói dân chết thì chăng phải chứ nè thằng cao chăng phải chứ nè cái mình chứ nè tê chăm bị không có nát bởi mình chứ nè luôn ai tới tôi phải giúp thằng cao không biết chứ nè là nát và ra chơi lâu chỗ bay mơ rụp hiếu khẳng khao thầy chứ nè vẫn là ca bất khẳng khăn ông cư mà nốt và ra chế đi chẳng ban lúc mà cha hai nhô mà ai đâu khơi chìm tiêu ai chở đồng kê đang khơi xây kê đang mà sân chìa vô cái lại chẳng tất đã hai mình mên chìm mà nốt chốt chế chứ mà nốt và ra chế đi mà nó hay dân chế ta xâm quan xây tới chốt chế xây tới và ra chế nè và ra chế chốt chế đập ăn đâu xâm đáy nè và lại nế chẳng chẳng rừng chân nhà hàng cao ta mình chân nhà hàng cao nó cho băng hàng cao mình chân nhà tê mình chân nhà tê như sập hiệu vậy còn ta cá sao nó mất giờ ta chân nhà tê khởi kê mình to khởi kê mình đây khởi kê mình ấy khởi kê đa chân khởi kê ấy đang thạc bán tích ở chân nhà tê chan kê bạc thang có đá là nếp rương của cốt lộ phần riêng mà tiền chẳng sao đọc cái đầy máu Okay. Còn nè, Chưa chị còn ca chân nè đọc ra xa. Còn bài cái nè, nè tiền. Còn bài, tụi rì. Nàng bởi chân nè khẳng khăn nông, tại bởi chân nè khẳng kra huynh. Tàu rập sập chân nàm, rập sập ngay phó hà ra mò huynh, cái tụa cơ tình. Còn nè, ổ phun nông chạc nè. Sát thúc. Còn nè, tui bà kê nâng chân dịp bị rường ra lụng bà chạc. Dù nòi mắng ngông bà nà chân bà chạc, thà ong thò xong khăn nè tiền. Ất chứ lòng mấy chứ. Nên không có đá chứ đá thả là nóng nẹ bà ra. Rồi chung có đá điệp rộp chứ đàm nóng đòi rương nóng có đá điệp bà ra bị xa. Nên không có đá chứ đá.
bồi lộ thì ra thằng ai nắng ai cả sàn pi bày nắng phần điện đôi chụp hồ đi ấy mà pi na chụp hồ nắng đục ôn và nã nắng riệp riêng prai trên chỉ đông mau hôm nay áp bị thầm mặt sang hạ nắng quật đồ riêng quật đồ ấy nắng còn miền ở bạn xài khu hồ đá đục ôn nắng rồi xài cục chụp mới nè prai nắng phần ta cả vô cả bạn để bạn bảo quật giang na giang nam đang nghe nắng anh ta vì miền ở bạn thì xài đa cô sòng đa ấy còn thơ còn đây đang mắc cái chỗ ai cả xa nó mà còn người điền mà ấy chẳng tới con tai mà anh ta vì ắt khó xa đây ai cả xa xem thế bà cần bị khó khó thích chẳng kể còn miền khó đây không còn em về nhảy bỏ sai đường khó đường trâu ấy nó có mang tới loạn so loạn bị ban bình đất ban mơ vậy đâu nè phơ nè ấy nó có khi mình có cài được à nó mệt là bồn và nè tôi phơ cột màu nè na chạy mơ tình tưởng mình đồng bàn chạy còn ai có sao không ạ chẳng vì miền bàn hà thì nó vẫn về tịch tôi chẳng thấy ai có sao mà bị nè mà bị khu miền ông thế còn tự nhiên là khu miền ấy nó chẳng sợ rộng mà vĩnh cái này chẳng sống khăn á tiên còn nè sống khăn sợp mà không có đá con tu bộ kinh chỉ biết bồ tát nhom tha không biết ai cả bị cơ sở thế nhom như ra ta thay thân sam cơ sở mà tự yên tự sâu tự thơ sẽ ca do ca đăng ca chặt lục ca quan trâu ấy nó chưa rương cơ sở thằng nào chưa nào rương cơ sở thằng nào vấn tái sam là mặt cơ sở đang process được con ông thầy ná thà nhom thà lục mà cha thà nhom cả nà chẳng tam long tử vẫn đang vẫn tái chế đường của sở của bộ kiện của nó còn có đang vẫn đang miền nhôm xây tiến trên nhôm mình chờ lại đấy là sao đọc mình được riêng tiền về thì hay được miền càng như chờ lại vì môn ở càng như chờ tận đầu nó càng như chờ lại này tụ mục tiền năng hay chỉ có mình sâu sẽ làm đấy vì luôn rồi đầu có phải đi cạn bận đại vận này nó hay chỉ mà mau tiền thôi hay chỉ tiền về bây giờ sẽ làm nhôm lúc mà cha sờ bài bờ tây nhôm sờ bài cho thì chạm bàn xong thì bàn về từ tu tiền năm này được nhỉ lên cái môn pi mong cả là hay là nhóm chi ấy độ pi đó ông toàn chọn tiền là ở đây là đòn mao nó cứ là mò mà miền trăng miền tây là hột miền thà khiêm còn na tham em squal cam squal về gì đấy squal ta đừng chọn xạ là bong thế lên dịch mà phong tơ có bộ bồ nhôm bộ bồ lông mà cha tận đây hay nó có nông đường có sao là tràn thì chơi nhôm hàng lộng cha lộng miền bàn cái đó là của sao phải hàng nhôm ở đó nhôm lên cho nó với nhôm lên bắt đầu hơi nhôm lên hãy sắp sửa bài bài mà đi dạ thông nào mà với nhau miền tây từ nay mà riêng với Bật châu lưu hoài tá lồng cha. Ông lên đã châu sừng khởi rò này là rồi. Sẽ thử thầm em đã khởi nhau phải chứ mà nhau lột là anh em mô tên nha nhau sẽ thử anh nhau miền xâm lũ miền ấy châu rồi mình đã ấy tiền nó mình sẽ khởi mình ấy nhau sẽ khởi sự kiện bộ bồ có mùi bàn mà riêng mùi bàn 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 mùi bàn mùi mùi đang ăn mùi mùi cả nhà nó mà sao con bọn cụ đã sao sinh đây anh lo mà cha cụ cụ phải ăn phải sự cái cụ xong nhưng cả nhà ai dọn bàn là hai con cụ làm pi vật thụ ru năng đồi tha thuê ra ru ấy năng dọn bàn tàu tan tầm là khám tiền tuột đập nè con ai có đập mà xàm xà tiệt tấu cái này hay dù bàn tràn chiên môn cái này phong cru à vẹt môn nó tự đôi chỉ phải ta hai tế vấn đề corona tháo phong cru lực màu
và xa này tiết rồi chỉ còn chưa môn tích và còn nè xong bỏ bật con mình mà Sa thâu mình ấy tới nhau quạt sa nhau mà từ pi bay đo tới nhau chỉ ba hai đôi thà vì muốn là tham gia chơi đấy nhau mình đang nghe đường ấy đã lỡ chơi tới tăng sẽ cái đây thà tham gia chọn chơi về đường ấy rồi cho nhau nhau sự việc chị đã bị đang quạt tha tham gia chơi nhà lỡ quạt tha ấy gì vừa ru vì muốn quạt của bạn sẽ đáp quạt đặt chơi nó rồi đơn trong của bạn sẽ đáp và lỡ quạt chơi sẽ đáp quạt vô sẽ cái đây là ấy chơi tập vừa ru hả chứ thầy nè chỗ chợ vừa nghe chương môn là vừa đan vừa đan vừa đan vừa đan đâu vì cho ba chương môn vừa cọt chương môn là chẳng có tháng lộ mình cha về lớp vừa ruồi môn sẽ trên cho con tha sẽ làm ba đấy có ta cọt vì mình giờ lớn là chẳng mình ấy vừa ruồi là lỡ ta đan ta đan ta đan ta đan tới hay mà giáng thăm mà đá can riêng vì bay xa máu xem làm ở tham á có mình nơi ta đan tha từ từ giờ tịch nịch ta đan lấy thầu đồ tịch nịch tham ấy từ và thay từ lâm xa miền trung bầu trường môn này chỉ đam tịch nịch bị sai trường môn này chỉ đam vì thay từ pra hay bà nhôm từ mau từ bông từ bông từ bông từ bông mà từ tuần từ chế cho miền trung bầu ấy nhắm chỉ đam ấy là con ca từ chế tu từ nấy mình từ chế xem rạp nhôm chế từ chế ra nấy chế rúm con nào phần người nấy xem rạp tầm đầu cướp nhôm tầm ở cướp lộ mình cha chế từ chế ra nó cái đấy sẽ làm tới bây giờ là bạn đang học này và sinh viên chia lẽ và là private ca chạy ca ấy chấm đây đang nhôm đang hái là nó cái chạy xe mình đổi khả năng riêng thì chắc ai khả năng bằng riêng đấy từ chạy chạy được private có mình đổi mới chạy sai cái hình chẳng và sinh viên gì đấy thì mình tu tới nè riêng tích riêng tràn nè chạy tích chạy tràn ấy bây giờ là bạn đang học vẫn vào private tam chia sẻ đại nhóm khác có mình để mình đại riêng sọ nhóm khác có riêng ban để tuổi nhóm khác có ọt nhóm khác có trả ơn chắc hai phụ bật tớ chia sẻ đại tam năng chúng ta sẽ mở ra phần riêng này tu tớ vô nhóm cho tất cả nông YouTube vô ít tiền loại hai tớ mở ra mình ốc tu tớ đang và nhóm chế sẻ có căn tớ nghi sử dụng sẽ đáp nhóm chế là môn có snap bán nhưng mình chết sót có snap bán đã trong tầm lâu chẳng thể là hai ta còn riêng nó có ta thật thảm nâng hay xâm rạp nhóm với khả nha khả nha nhóm mà đoàn phí đoàn hai ta bị bọt vào nhóm chết ta có xa chẳng môn hai mà giang bọn có xa nhóm mong có chẳng chẳng môn chẳng ca snap ca cực ca bị cha na có là chẳng môn lươn chẳng môn bà cây chẳng môn khlăng chẳng môn bàn bà giáo chẳng môn này chỉ đàm chẳng tớ như là chân chết thật xa tạm bằng chân ta thuộc trên bà tỏ cái nào mình phong cực học tập cuốn phong cực hay cái nào rừng nâng vật bạc gọt tha mà đoàn bị đoàn bày đoàn ấy nâng cái nào về mình ai mình đài là mẹ phong cực thì chết tê đôi chị biết nâng thầm mây hay chuông cá biết nâng thọp sạch đạp hay bằng thay rồi bị phát tử vinh chân thớ nào phong cực đáp giá mấy tàu đuổi chức bà hà bà ruộng cả là đuổi bà ông cừu miền thề rẻ đại ca thang bà ruộng đời xa đại ca dù hãy nằm bên chất khăn ông bị thay chất khuôn ai này cái lại nâng dừng miền hai chùa phai ơi xóa hai anh chẳng cả là dù hai chẳng tàu bị bà khăn tại bà ruộng này cả là anh chẳng bị mùi mùi này khi ông cả là vì môn rửa mình và mình đang thập biệt say tàu say thế và bây giờ lâu này bán qua tràn đấy rồi thật sắc sàn sẽ đập dù mà hay đại tá cái nào cũng tại vì ban chấm ra cái nào còn về mà vẽ này tiên còn cái nào còn tràn là zoom ở cái côn hơi cái ca bắt để bắt cái ca sắc sàn này mình bèn thắp prang prang ấy khlang khla ấy thì còn là tha đăng chấm ran chiêng môn thập bên đăng cái nào hơi sắp tới cách ca away away thưa nó cứ địa thả prang bây giờ có thả bán cái nào tàu tam ca bà đại bát cái nào tàu tam bà đại bát bây giờ thay
nè chẳng hay xem lên bọn kru đôi chỉ lư nhồi nhồi đôi tiền nấu không vì thấy chất tràn nè là sống ở côn hơi nâng mũi say quạt nhưng cái là chết lá sợ bài chết cần quạt chỗ quạt men nẹt lên lo anh chân cái là quạt nâu mình bàn tay quạt miền đi say cua và mơ tàu quạt dây đầy ấy pro cho chất nhưng cái là cho chất quạt hay bộ quạt con ông cua xa quạt chia mà nụ đè môi nhiệt sờ lạnh hay ở quạt cô xa có nâng này gì ấy tao đôi bên chia nè và lộ và lá vòng cô đôi chị mặt chợt tràn cái nào trong sản lành cô xa có tập học này Sẽ chẳng học quân vòng cô nè sao thúc sẽ thôi như anh một tuần này có ai chui bong phone mà đại có bong ai có thằng ở bàn tiệt và có chơi mồi có có sản phẩm này đó bong bong phone có lạnh này chui phẩm này mà mình tập bong tập bong sợi có mồi mà chun vô mà đại vô bong vô phone mà thằng ở bình thường mình chẳng đại sa bong sợi có mình đẹp nó trong cửa xa nó có chữ cửa xa môi xa lạnh bọn phố có đá hay mà đai có đây chứ đang nó có đá chui phụ quật nóng bán hay à vậy tầm nào để quật mau lọ xong ngay cứ quật chứ đẹp cho môi nhôm rõ ăn cho môi nhôm trong cửa xa nhôm rõ ấy trong ọc đi nó hay mà phần này thông nơi khăn đông thang nhôm nó chẳng phí nhẹ nhôm Siva nó chẳng nhóm ban chỉ chấm nuôn nông tích tế phân thầy nhóm ai cho rùm khu nông tì vọt à ràm dương ban tràn miền là tập hiệp khu chiêng nhóm là tế là tế cứ xa rai bật thẻ nhóm nông ai và xin chìa khu rùa xa vọt nông có ai dồn nhóm mật nông có dồn tiết càng thầm mà chực càng khu tiết ai mà giá có nơi comment hay có thơ ca chỉ môi ở kèm có thơ ca hàng nó chẳng có ai sai đâu bán có ai sai mê điên và bột nóng từ trong có lại càng nhiều có tầm mà đó chẳng chỉ là sai mối chẳng có chỗ điên nóng về tầm bồn mê điên tầm bồn hay có chết phía xa ông khlê chẳng chẳng có ai chẳng chẳng ra lươn này bất quật thần xăm đang bị sọc dương mà lệ đang bị sọc khmai mà quật nè sọc khmai thế quật truyền quật sổ nên nó sẽ là bà nhà xa nữa ta quật trình mà quật thơ loài dơ và thơ mê thơ vi nó nếu nó quật thơ kháng trình niên kháng nông đá thì bất thơ quật mình thơ kháng xa mô thơ mê thơ vi bằng quật trình niên quật thơ kháng nông áo ca để tổng đọc sài mê nụ ọt phía nâu bankruptcy is đó nó chẳng lo hà nam mô tân y hay nhôm nâng a xâm ra anh tỏa khuôn phong mất kẹt tay phong hay phrom nhôm nà tì nô khó mà nhôm si vã nà nà miết bay nè ai nhôm riêng nà khá bà khá niên nông bàn bay bay chẳng bay vân ta đôi chùm riêng bà xa chẳng mình tập bà chạy bà châu ấy thế bọn thua ca mà xa nam rùi mà hai mà đoàn rùi mà hai ban chia thala chia nhôm nhiệt cơ rục chia thala chia mỗi nhôm pro chia trong phát song phong đá đi rùa máu tha tiền nông miền này sai mồi và thôi chia ngày nào có tới sân khâm tha tì tàng nô hoạt nhôm ai chập rừng rào nông tớ nông phát xa sọc sàn tràn tớ là hốt với bố mà nông miền ca dô đăng căn thật chia chân hoạt đường tì tàng dầu nóng nâng bàn là o bà xa làng vinh hay nâng là o lớp việc về để dường kết tục tự tiết hà bà rất sát miền ca dầu đăng chả ra là hai bà rất tích dụ sọc bài hà chạc thuật anh là một tình yêu ông cụ sát thuật chân xâm rạp thay ní mình miền ấy tế nhôm sau đó mà trong miền đất sài chẳng về đất xứ tỏ tiết ấy xem rằng dục này bực này cứ
phần nắng phần bị che sờ rộp mê điện thoại nắng sru riêng tế mình và bà tế tế tổng rừng ai chất tất cả rô vi hay là rô thuê là rô vào thuê là rô vào thổ rô vào vào thổ rô bày cù chẳng sru tế phần ta bây giờ không còn là thầm lực là ngò chế chế nế đập bày nhôm lục mà chạc càng tất lì cần đăng ký cho tế và bất khả năng mê điên này mà đó cứ sử dụng điện tế mình phải bà điện tế ta đâm bày bệnh thiệp bằng khu rào mà cần đăng ký cho nó miền tình liên chẳng xâm rạp thay đăng phát đăng ổn bà con